Halakon lei pensaun mensál vitalísia mai husi presaun povu, la'ós inisiativa partidu polítiku sira. Revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ba titulár órgaun soberania la'ós inisiativa husi bankada parlamentár sira iha Parlamentu Nasionál, maibé rezultadu husi luta no ezijénsia povu Timor-Leste, liuliu estudante universitáriu sira. Deklarasaun ne'e hato'o husi José da Costa, estudante husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hodi rejeita informasaun ne'ebé espalla katak lei pensaun mensál vitalísia ne'e halakon tanba inisiativa husi deputadu sira. Estudante ne'e subliña susesu ne'e akontese tanba presaun povu no estudante sira ne'ebé obriga Parlamentu atu aprova revogasaun lei ne'e. Ohin loron, dinámika polítika ohin loron, ema hotu-hotu akompaña polítika sira, partidu sira akompaña katak orsida dehan partidu ida-ne'e maka halo halakon, orsida opozisaun dehan ami mak halo halakon, orsida iha deputadu ne'ebé mak iha pró governu, katak sira dehan sira mak iha inisiativa halakon. Ba ami-nia pozisaun klaru, la'ós ne'e partai A, partai B, maibé ne'e ezijénsia luta EUTL nian, maka konsege halo presaun polítika ba Parlamentu Nasionál, ezije hodi halakon lei pensaun mensál vitalísia. Tanba ida-ne'e la'ós, ida-ne'e povu hamriik liuhusi EUTL, tanba kondisaun ekonomia polítika Timor-Leste nian ne'ebé mak ezije para tenke halakon. Tanba horisehik hanesan debate hateten katak tinan ida 5 milhões ba lei pensaun mensál vitalísia, tantu ba eis-deputadu no mós eis-titulár órgaun soberanu sira. Kondisaun ida-ne'e rasik ezije povu hamriik, ezije Parlamentu Nasionál fó presaun polítika para tenke muda. Ne'ebé ba ami la iha nesesidade, la iha nesesáriu, la iha tempu para atu fó agradesimentu ba sé-sé de'it. Ami agradese ba povu maubere ne'ebé mak hamutuk ho EUTL hamriik, la'ós fó agradese fali ba partidu sira ne'ebé mak hanesan de'it, tinan ba tinan, diskute, ne'e tau ajenda hodi halakon lei pensaun mensál vitalísia. Iha fatin hanesan, Natalício Nunes, portavós estudante universitáriu Timor-Leste, esklarese katak vitória ne'e ba povu, la'ós ba deputadu sira. Povu mak luta, povu mak determina, povu mak manán. Vitória ida-ne'e ba povu. Primeiru. Segundu, situasaun ne'ebé ohin loron ita akompaña, to'o ohin loron iha ona rezultadu husi Parlamentu Nasionál. Ita akompaña kuandu iha horisehik, iha debate, iha faze jeneralidade pasa o projetu lei númeru 11/2025, ne'ebé atu halakon totalmente lei pensaun mensál vitalísia. No ida-ne'e ohin ita tama ba iha debate espesialidade. No iha espesialidade ne'e, husi Parlamentu Nasionál, deputadu bankada sira hotu, sira vota a favór ba lei ne'ebé atu revoga lei ba pensaun mensál vitalísia nian. No ida-ne'e mak atu dehan katak la'ós vontade deputadu sira-nian, la'ós vontade Prezidente Parlamentu Nasionál nian, maibé ne'e ezijénsia povu nian ne'ebé hakarak duni atu halakon lei pensaun mensál vitalísia. Iha informasaun sira ne'ebé maka dehan katak ne'e programa partidu ida nian. Ne'e ami konsidera katak falsa ka la loos. Parlamentu Nasionál aprova iha sesta ne'e projetu lei númeru 11, revoga pensaun mensál vitalísia ba deputadu, eis-titulár órgaun soberania no providensia seluk, ho votu a favór 62, kontra 0, no abstensaun 0. Hafoin ne'e, meza haruka revogasaun lei ne'e ba Komisaun A atu halo redasaun finál antes envia ba Prezidente Repúblika atu promulga. Ekipa kobertura, GMN.